Pedro Acosta, sang bintang muda MotoGP, memberikan pujian luar biasa kepada Marc Marquez. Ia menyebut kebangkitan Marquez sebagai salah satu comeback terbesar dalam sejarah olahraga. Dari cedera panjang, operasi berulang, hingga keraguan publik, Marquez bangkit, mendekati gelar juara dunia lagi. Acosta bahkan membandingkan kebangkitan ini dengan kembalinya Michael Jordan ke NBA. Sebuah pengakuan bahwa Marquez bukan hanya legenda MotoGP, tapi juga ikon olahraga dunia. Satu pesan yang jelas, seorang juara sejati bukan diukur dari berapa kali ia menang, melainkan dari seberapa kuat ia bangkit setiap kali jatuh.